Hai, karapakan baru kuntiri kampar kolombak dama maya Apa kok bahasa India mah? Iya bahasa India, caliak cewek tua kami sebanyak ranca. Yang mah kok Itu anak bentuk padusi tua. Padusi itu bentuk cewek Mbak Arifin wah. Iyo, tapi ya sebenarnya mani itu yang semampai bantu mayang saurai. Itu semampai Mbak lo kemimpin. Yang ada tinggi semampai yang mimpin. Iya, coba lah kayak besok. Iya bisa. Memang mimpin lagi itu. Ya, agak salah kamu itu tapi walaupun wala kayak tapi bantu jantung pisang mati di bumi 7 hari. Honde, lapaniang mimpin lapaniang. Mbak mau ya mana yuk dulu ambo kok. Ambo saja lah mimpin. Ambo selah. Ambo lah. Kan gagah mah. Jadi moya lah. Oke mimpin. Oke moya. Oi adik sayang narancak mani apolai buli batanyo namo apolai buli batanyo namo biar piti disaku habi asale sayang udah batarimo asale sayang udah batarimo Itiak satu ansoko dua sama barabui mencari makan sama barabui mencari makan ada satu udah berdua kemana kasih adia tompangkan kemana kasih adia tompangkan Abang malayang si layang-layang putuinyo tantang si tarajunyo dan adik ragu mamilya sayang tompangkan sayang kama ipin sajo tompangkan sayang kama ipin sajo onde dah oh dia ba dia kama milia udah kok kan sama di pilkada dia kema kami berdua pilkada ba dia udah kok sembarang saya yo kami kok nanti buru abis lah dia ndak dah nancie gagal, nancie manis. Pak dia leda malu dia untuk mengungkapkan itu dah. Pak kini leda. Ungkapkan saja mau ya dia. Kamu ya saja lah. Oh ndak bisa dia, kau udah ada lah. Oh ndak bisa, untuk ambo saja mimpin. Untuk ambo lah. Kan ambo agak udah mimpin mah. Ambo lah kemenakan kontrak aja nyo. Alah tuh, baca kak saya. Keceknya apa kau lah? Pak dia lah. Kau nak malu jurang banyak, adik pakai udah keduanya kau mah. Kato bulan nantarang Kato bintang bacayo Kato bintang bacayo Maipin hitam jan adik sayang Tumpangkan sayang kama oyak sajo Tumpangkan sayang kama oyak sajo Ma oyak gagah, maipin mani hati dan ragu kama miliahnya hati dan ragu nama miliahnya keindah malu yo orang banyak udah dan pakai yo keduanya udah dan pakai yo keduanya Oh hitam kureta api nan roda basi yo kaduonyo kasih aja adik kama ipin jadi ma oya menjadi tukang kasuahnya ma oya menjadi tukang kasuahnya payo kumbuah yo batu sangka baradai minang yo kaduanya baradai minang yo kaduanya pada udah badua batangka udah dan pakai yo kaduanya udah dan pakai yo kaduanya kini udah bertanya ke dia wah partai mana ke dia pilih partai baalu kece udah kok ada indak memilih partai tapi mencari laki Kalau cari laki mau ya saja lah dia. oh ndak bisa doh kau udah saja lah dia oh kini dangai lelok yo udah mak oya Ya. sama udah mak ipin no tidak ada kedua-duanya oke ndak bisa doh dia seminggu aja udah sehari untuk Maya Weh, nang kalau mak saya mah ambo pailai kalian sela berdua lai dah kalau bentuk iko biarlah ambo jadi banci selai Cocok ide mimpin. Awak sini kau dua balai. LGBT loh Inang nih. nang